Hai narwk maya. Rak tong. Infection means it is suddenly happens, they also doesn't know anything. After check up doctor, but now they said no way. Is the sickness already entered in the brain. It is not possible to clear easily. Recover again. Kono rang yapharlaiya. Chwng hingkhe chini school tei chwng tei chini chwrairokni hospital ni phaikhe chwng Salmari Academy ni phaikhe chwng tei chwrai bini chwrai hamya wng tongo, chwng omono kisa tei yapharlainai. Okay. No conscience. Able to walk, no able to talk. This was last paithak ni bo tei borok rok no kebo no chwng asa maya. A asa maya no asa rwng rwnai khe Isor eba Kaitor. Amo ni bising ni chwng yaphai chwng Kaitor. Ibni rwkang kaham khajagwi kaham Kaitor no chwng sanai Soitan nwng nukhungo je Jisu ni mungwi suri suri. Abraham, Isaac, Jacob ni Kaitor, o nukhungni bagwi suri sano, Holy Spirit, mighty God, Father and Son, Holy Spirit God, yaphari suri sano, in the name of Jesus Christ, we submit in this place, this family, this children. Chukhani Kaitor bubagra phan gwnang, nwng bebak khai mano, nwng chwng uansukmaya no charwi mano, borok mwnwi sur khlai charwi maya jinis no nwng simi se phan tongo. Doctor ni doctor nwng nukhungni borok bwkha baijak. Oh, hallelujah. In the name of Jesus Christ, please recover to this daughter. Holy God. Nwng bono hamrwdi, bono kaham kwrwng kiphilwi rwdi. Haino hai nukhungo khakchangma tongthok manani. Jeno bo haino hai future bobisot wngnani. O chwraini mentally, physical nini thani yapharo. Bini bokhorok, bekereng, bahan, bwtwi, brain bebak nini aroni se. Jisuni mung bai yapharo nini sajwkno kaham kwrwng kiphilwi rwdi. Bo achai phuru kaham. Bo lekha pora suru khai tongma se. Tini bo bahai obosta. Nwng khairogwi chuba di. Chukhani Kaitor. O nukhungni hamya Soitan belokma kebengma kwbangma ari phola hamya mwtai hamya Jisuni mung bai damrogo rwkhlaio. Kutul di. Soitan borokno tekto rwo, birman rwo, kusubo, ojai hilik rwo. Especially kokthumnairokno tei pinairokno. Tini chini Salmari Academy School ni theke guardian tei chini teaching staff, managing committee, chini school o pori tongnai student no, Mojina, Rojina Debbarma, class nursery o pori tongmani, tabuk bai 4-5 mas doriya bo thongro klaijak. Pura senseless, mane khaisiliya, osol wngwi thangkha, bini deho choliliya. Tei borok chesta khaikha bongni nukhungni je phan tongsa parisa, borok tabuk kunu lama kwrwi bongni chwraino teisa recover khaina bagwi doctor nainani. Hingkhe chwng thanayo bo phai naiphaikha chini guardian rok, aboni bagwi borokni uansukma bo udok nawi joto palkhe tini phaiwi bong nukhungo chini guardian school ni torof theke je mansak o nok nukhungno bini sak sori naithani kisa sukthu hwnwi je chini parisa chwng phai chubalai mankha, am bagwi belai hambai. Borok to belai no chukya hinwi sai tongo je borok nukhungo rang puisa kwrwi kha cheraino phunuknani bagwi. Hwnkhe o cheraino phunukna bagwi bwskango tei tamo samung bwtang rok nai man norok school ni hoite? Chwng uansuknai bwskang salo teisa tamo chwng chubai man. Borok doctor thana wngthung, jekuno jagao hamnani bagwi borok bebosta khainani bagwi short nangwi tongkha hwnkhe chwng teisa uansuklaiwi chini yak kuar bai khe chini phan tongsak chwng borokno chubanani bagwi tiyar tongnai. Borokno chubachu rwna bagwi hasteni lukurokno nwng tamo kok kwcharna muchung je cherai bo takphasi kaham khe duniya se nukya kho. Bono chubachu riwi bono bwskango teibo kaham khe doctor rok phunugwi hamrwna bagwi tamo kok kwchar rwna muchung? Belai nangmani kok. Sudu chwng simi chubama baino o chwrai sompurno pujugwi hamwi thangna obo chwng uansukya. Especially obo hai health rokni bagwi government o kwbangma project tongo eba manthai tongo. Ang obono koinai kamini lukurok, bororok sorkarni nogo eba office o thangwi sanani bororokno saiman rwnani bong aswk chukya. Office o thangnani bagwi chini borokni somoi kwrwi tei siya nukya. Borok muchungwi tong phano keboni thani yaphar phaina bagwi borokni lama kwrwi, phan kwrwi. Ang hwno jera o channel ni bisingtwi nugwi tongnairok, nai tongnairok, je mansak borokno nai tongnairok, je mansak borokno help khaidi. 1 taka khai jodi borokno chuba khe 13 lakh borogo 13 lakh phaio. Obo hai chwraino kaham khe kiphil o chini hani bobisotni khaina bagwi chwng joto yak baro khai obo success wngnai. Tei government rok moni bagwi kaham uansukmung nathung, sorkarni bibhinno project twi borokni health department ni thani o kwbangma director tongo. Mo twi hamya rugirokno, kamio kwlai tongnairokno phai nainani tei khoj nawi borokno chubanani. Hambai. Norok doctor phunukmani age report rok to tong. Tongo. Dorla photo. Mane swkang puila phungo lumkha, lumani pore hinkhe phung ai hinkhe mai twi se sini hinkhe hamwi thangkha bini lumani. Olo hinkhe bo mane kisa hotat se mane lumoni bari hai do, hinkhe sitini hani nokholma theke u dogalam theke yakur twi lomo lomo hinwi bipra sao kok kobor kobor sao, omo hai ekdom obos wng thangkha bo, kubo kubo kiu kiu. Aphuru omo hai thangkha bo. Hinkhe chwng logi logi no uja naikha bono, uja naimani pore hinkhe haikhe kunchu komiya, tobo kobor kobor pura bini babai kwnwi romwi se chwng romwi narwkmaya pura ekdom hai tongo pura. Haino pura jang rwui pura kok kobor kobor sabo, atino pora bo pori bo gan bo rwchabo, omo hai tongo, khibo khibo kwbo kwpao. Oro hinkhe honi duita wngkha, honi duita wngmani pore chwng bono kosto mosto khe muthurkha, muthurma pore phunuknani khe kunu phano pura bini deher kunu phano kwrwi pura level abai pura bekereng kwrwi hai obos wng thangbaikha. Kunu phano mane tang naimani pura level abai si pura hama, hama si phaiya pura bohok khumi si pura kisi hama tongma hai lephu lephu jeng kunu phano kwrwi bini sago aphuru ma hai thangkha. Bwswk sal rok bwkha? Aphuru dabuk muti hinkhe 4 mas ka tongkha bo ma hai hamya kamani. Hwnkhe sak ham nok rogo twlangwi phunugwi rwgwi nai. Naikha, 1.5 mas tongkha jemo. Sar rok khe sao mane bini sago mane kulum kunu romwi maya matro kulum hwnkhe bere no hwnwi thangwi sao kuphur rok se romwi ya boni aphuru bini sago. Kulum hwnwi se kabo bokhrogo round hai phuru kulum hwnwi kabo kabo sao kunu kunu se romwi maya bini sakni rok wng hai man sao. Ulo doctor tamo hwnwi sani eba block, zonal, sub zonal ni thani kunu chubachu rok sanai nai norok? Nini cheraino tai omoni pore tai kunu wai doctor twlangwi naiya koi? Doctor twlang nariya khorang puisa rok kwrwi hinkhe mwtai rok rwi naibaikha kunu phano jaga se twlang naikha surima jaga bo twlang naikha. Chwrai he emne hinkhe khoroksa no? Khoroknwi ta masa tongo bini khe kaisa. O, bo hwnkhe kusu. Omo okra bwrwi. O, okra. Hwnkhe o cheraino hamrwnani muchungya da? Muchungo ang ma khe je muchung tongo bwkha. Buma bwkha chukya, boro twlangwi hamno. Thani koi, thani ang chubachu sano ang. Kami khe nongni? Bo Bonya Para.